Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of groups and information that matters to you. This is Bicol
Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, kainin lumalilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kalbahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana hindi man ako gwapo, sa kundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. mas tidak ikut Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good
Magandang umaga po, Kapsusa Nabor, dyan sa Barangay Istansya. Kay Manay Gina Malaguinho, Cavite, dyan man yan sa Barangay Balsa. Dahil ka ngayon nagparuso-ruso kasudma. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amiga, mga tugang, mga kabayan. Digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Nganyang pong aldaw kita ni na Martes, tama, Tuesday, Pizza 9 na po kita ngunyan kang bulan na Hunyo taon 2026. Sabayan po ni na sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari katakol-dakol, mga mangyayari pa sana. So, sa tuya pong palibot, siyempre sa mga nagkakala po yan kan sa indong lingkod. Apuira po yan kan sa mga pigpapaabot man po dindodigdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 9, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, o dahil nang ganito paglingawan ng sakuyang perming tugon ha, pag dai po kamo imbitado, dai po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, tamalang supog. Siguradong pasma ang abot nindo sa libak digdi, libak duman. Kaya din nanggad ka mo magduman pagbako man po kamo imbitado. Oy duman po sa may mga kabunduan man ang samuya man pong pakikidumamay. Ang saro pa pala natugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Kawara man kay ibang may nga tabi Ma'am Emily Colipano Bormeo. Kan sadiri ta kundi kitaman sana. Iyo, sa may mga kamunduan na samuya man pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay naman tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po nakaaramkan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord. Kan samuyang mga gigibuhon tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutan at tabi ni ang sa indo pong servidor Asin Tagariparo. Live na live! Kunyan pong aldaw kita nin Martes, Petsa 9 po kang Hunyo, taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kang samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Sa umaga, gising na, Serbisyo, balita'y asin, sariwa. Pakinggan na! Gisingin ang diwa sa bagong umaga. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong Serbisyo, napapanahon. asin, repa. Alas sige tabi mga tugang 11 minutos na. Solusyon Lipas po ang 7 o'clock in the morning. ating ha. Good morning po kay Ma'am Jocelyn Antipuesto, kay Ma'am Gina Balangat Balistoy Capos. Good morning. Kay Boss Dato Romeo, Ma'am Joy Cargullo. Publiko, Kumusta tabi? laging laan. Martes na naman. Serbisyo Kaskaso ng panahon. ang programa. Kaya lang makamundo so primerong ralaogan sa klase kasuod madi. Hulbota, Diyan po sa may parting Mindanao. yung totoo. Ako. Tama sana. Tinamaan po king 7.8 magnitude na linog. Impormasyong tapat. Ako, may mga building po na nagkagaraba. May mga eskwela na nagkagaraba. Serbisyo asin, Ha? reparo. Kari sinundan sa na sa paglinog man digi sa may parting First District ang Albay. Siya sa umaga, Kaagi man na Biyernes na banggito. kumpleto. Ay, Diyos ko, na sana ano na nangyayari ni Tabi Ma'am Joy? Na Bicolandia, oras na para Ano na ini? Sige, makiki-update kita sa mga pangyayaring iyan. bangon sa bagong at Oy, sa mga produktong petrolyo tabi ko niya, di ko kidagdag bawas. malinaw. Si Manny mo Ang LGU Tobacco tabi, mga tugang, mabalik na po sa regular 5 aldaw na laog sa mga opisina di gobyerno tahan sa sa June 16. Prince Mapuuna, mabalik na sinda Monday to Friday na. na Bicolano. O, ang Tabaco City man tabi, mga tugang, pinagdeklarar kang Malacanang ang Hunyo 24. Pag-asa, servidor, Piyesta na no. siskan ka totoo. Tabak Festival, non-working o kaya special non-working day. Big sabihin, daing laog sa pitsa 24. Issue Makikipiesta kita sa Tabaco City. to ani sa indong boss. Makikipiesta kita. Dadangogon, Kumusta po kamo? issue publiko. Siya Oy, kumusta tabi? Anon mga experience nindo kang linog? daem Digdi sa tuya, medyo maluya pa ito. Nasa 5.4 magnitude. aga-aga. Kaysa duman sa 7.8, talagang matindi. Na tunay boses kan ka O, anon mga na-experience nindo? siya sa puso kan banwa. Sabi ni Manay Odin sa kuya, pagka binuhay ko, yun na nga itong pinakamakusog na bagyo. Ay, bagyo tuloy. Linog ang naranasan ko. Sa serbisyo publiko, siyaan man Pagka binuhay ko ngaya, ito na nga ang pinakamakusog man na namati ang kong linog. 5.4 pa sa na ito sa tuya, na tuminama dyan sa may parting Santo Domingo. panindo darangan pag-asa. Pero madali san segundo lang sa tuya, pero itong nangyari kasuod mang bandang pasado alas 7 nagpa-flag racing pa sa na sa mga chikiting. Ansi Primerong aldaw baga kang
klase adi, primerong aldaw po kan ralaugan, o yun ang ani tulo sa suminabat. Tatala Laban sa mga tugang niya to sa Mindanao, ano? sa indong Di 7.8 magnitude, yugon mo yan, nagkapirang minuto da tabi. Talagang may mga gagabao na building ito, ano? may integ Medyo haloy-haloy, pirang minuto. matat So sa tuya, segundo lang. si Mr. Hultana Pero may mga nagkabaratak-batak man na mga eskwelahan, ano, yung mga edifisyo de gobyerno. pag-asa Base yan sa mga pag-inspeksyon. siskan katotohanan So, iyan tabi ang medyo makatakot ang linog. Dito dahil man nadidetect yan. Pero dapat handa po kita. And aram ta kung ano ang gigibuhon. Pag arog na kaya na actual na, so nangyayari na, taita na aram kung ano ang gibuhon ta. Although, ngaya, permi man nagkakaigwa ki mga earthquake drill na so duck cover and hold. Pero pag abot sa actual, dahil naman nangyayari. Relingaw na. So iba ho to nagtotoog-tuog na ta, grabe na so nervyos, nagkadires mayo na. pag-asa servidor Dahil naram kung ano gibuhon. totoohan Araw kayo to duman sa may parting uyan dyan sa Mindanao kasud maadi. Bata sa mga estudyante nagralaog na sa eskwela, so mga teacher kay Rakman. dadango Yugon mo ang piraan sa imong estudyante na serbisyo kaipuhan mong ibakiro. punot may integrity Maria Rakman mga maestra di. matatako Kung maluya-luya man sa maestra, yung inot nagpan, dapat po mag-iringat kita. Yan ang may pigano kita eh. luwaa Makatakot-takot ito. manmoksya ansedor Dahil man ta, o kaya dahil tamang pighagad sa mahal na Diyos narog kang, pero mas maray na tabi so preparado kita tapos alerto. Aram tatabi kung ano sa tuya mga gigibuon pag may araw po kaya na kalamidad. Ang importante kalma lang, pero maski sigitan taram na kalma, ninervyos man kita. Ayan. Daan mangingenot may integrity Ma'am Maribik Padilla, good morning. Kay Ma'am Malulim, good morning. Tabi kay Marilu Akin punto. pag-asa Marilu Akin. unay boses Siyempre kay Cap Raul Bubier Villanueva kang kumon. sa Yun ay masunod na kapitan dyan sa barangay Kumon, Malinaw Albay. manmoksya Yun ang ma-resolver dyan kang problema sa tubig kol dyan sa barangay Kumon. sa indong Cap Raul Bubier Villanueva. pagmanaldaw Nya. Yo. Sige po, 18 minutos na lipas tabi ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Aramon tatabi muna no. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Konta mo na tabi ang linya kang pag-asa. Aramon ta kung ano ang mga sitwasyones naman. Ang magiging kamugtakan kan panahon. Nasa linya na po ang pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong June 9, 2026, araw ng Martes. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang southwest monsoon o habagat patuloy pa rin ang epekto sa kanlurang bahagi ng northern at central Luzon. At itong southwest monsoon nga na ito o habagat ay nagpapaulan sa mga ilang areas na nabanggit nga natin. Sa ngayon naman, wala tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon, ngayong araw asahan nga natin yung southwest monsoon na magdadala ng maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa lugar ng Ilocos Region, sa may Zambales, sa may Batanes at Babuyan Islands. Kaya ingat lalo na sa mga inuulan ng mga nakaraang araw pa sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at mga tsansa nga ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga natin until tomorrow, posibleng maging maulan sa lugar ng Zambales at sa lugar ng Ilocos Region, Batanes at Babuyan Islands, posible in a few days maging maulan pa nga rin sa mga nabanggit na lugar.
Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 26 to 33 degrees Celsius. Batanes at Babuyan Islands 17 to posible na few 22 days degrees Celsius sa may maging Baguio, maulan pa nga rin sa mga 25 nabanggit to na lugar. 32 degrees Celsius sa may Lawag. Agwat ng 26 temperatura ngayong to araw sa 35 Metro degrees Manila ay Celsius naman sa may 26 Tugigaraw. to 33 Agwat ng temperatura sa may Tagaytay ay 24 to 31 degrees Celsius at 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat naman ng temperatura sa may Puerto Princesa ay 25 to 33 degrees Celsius at 26 to 33 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagi ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin yung patuloy na bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin pa rin at pagdating ng hapon, tumataas ang mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng thunderstorm advisory kung kinakailangan. At least in the next 3 to 5 days posible nga magpatuloy yung ganitong klaseng panahon pero mahaba yung span ng time ng 3 to 5 days kaya posible pa itong magbago kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga update na ilalabas ng Pag-asa. Agwat ang temperatura ngayong araw sa may Davao, Cebu at Iloilo ay 26 to 33 degrees Celsius. 27 to 33 degrees Celsius sa may Tacloban at 24 to 34 degrees Celsius sa may Zamboanga at 26 to 32 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro. Para naman sa laging ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybay na ating bansa. Pero ingat pa rin sa mga papalaot yan sa may Northern Luzon dahil posible ang katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:26 ng umaga at lulubog ng 6:24 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa ay follow at like ang aming X at Facebook account DOST-Pag-asa, mag-subscribe sa aming YouTube channel DOST-Pag-asa Weather Report at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website panahon.gov.ph at pag-asa.dost.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagi na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-ulat. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net. Sa pagkatulog mo, asin sa pagmata. Salamat Tabi Pag-asa. O yan Tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hari. So salamat kita ta wara man po ki nahiling na route nin panahon sa luwas asin sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Thank you Lord. Sabi ni Manay Gina, good morning Tabi, sa gabos ng mga paradangog, happy birthday po kay Nits Casqueyo o kay Manay Nits Casqueyo, birthday ngon yan. Tapos first death anniversary man ni Chaisting Casqueyo, ngon niya na Pichanwibi. Di birthday na ni Manay Nits na Casqueyo, first death anniversary pa ni Chaisting. O sige. Kay Cons Joel, the good boy, Seriola, good morning. Sige ha. Ano rin, ay ano lamang kay Manay Nate, Manay Gina. Ano lamang da? Dapat may papansit. Sige Tabi, 7:24 na. Sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap Tabi Kidor,
boarding house. Tapos kami Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. sa gayong pamimina. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Pili o na maging Yan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po, Pirmi. akong sa mong banwa. Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rinier Burze, Kaugma Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang bagong malinaw, ABC President Cap Art Avila, kawan man dyan si Cap Susan Nabor, kang Barangay Estancia, Board Member Attorney G.I. Obongao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. tunay kang prinsesa. Ayan tabi mga tugang, mga kabayan, sa tuyang mga katuwang sa programang ini. Pili o na maging Maraming thank you po. ikaan burak ni sa mong banwa. Magkayunong nagdaraga. Ala sige tabi manay Gina. Minahanga Kung buhay si Cha Sting. Sigurado tabi na maparoso-roso man ito. Manay Gina. Agda na si Manay Alice. Tahonin na, paroso-roso muna kita. Serbisyo Asin Rupa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw na pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:30 na.
Abangan si Manny Mox, Oy, girilid na daw ka mo. Tama na. Tama na tabi Manainit. Prinsipyo Si Manainit sa birthday ko niyan eh. Pati si Cha Sting nagsasayaw. buong omid Pati si Cha Sting tabi Manay Gina nag-aatras sa bantiba. sayaw ng Si Cha Sting. paninindigan Linga na si Cha Sting oh. Abo na magpapugol. tagapagtang Ata gaya patog-togon mo, tama pa roso-roso ako. tuwina Mr. Hulbotana Yan na 7:30 na. ng pag-asa Balik na tabi kita mga tugang nigdi sa programa. Problema'y Dakol kayo na nagkakagusto kayo ng jingle ko. naing Hinda daw ka mo. yang pinakikinggan Ata nga ya patog-togon mo. Servidor ng masa Pabilon talagod mo na si Jay Sting. Jay Sting. Gilid na tabi, Jay Sting. Gilid na. Gilid na. Gumilid ka na. Sayaw ng pag-asa Alas 7:31 na tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time oras pugyan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding nga. sa masa Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan! may paninindigan Oras na yan, daraman po sa tuyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Mr. ABC President Cap Art Abela. Yaon man dyan si Cap Susan Abor. Oras na yan, daraman po sa tuya ni Board Member Attorney G.I. Bungao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. may paninindigan Balik po ang sa idong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbotana. siya para sa Ngunyan pong Martes. Oy, Martes po kita ngunyan ha. Pizza 9 po kang Hunyo taon 2026. Sando kita alas 8 mga tugang mga kabayan. tagapagtang Good morning, Tabi, Madam Maylin, Maria Elena Yamamoto. Ingat po, permiha. botana Jose Di sige. Gasa Tama na mo na, Tabi. Chachapa At merilid na tabi mo na. sayaw ng pag-asa Tama na tabi mo ng mga paroso-roso na yan. digan malasakit Roso-roso ngaya kita ta makarelax lamang ngaya kita kan linog. sa tuwina Sige na, tama na tabi mo na. Tama na. Girilid na. Maubos tabi ang oras. Girilid na tabi. Yo? So, mga tugang, so nakaaging linog, so na-experience ta, partikularmente digdi po sa probinsya kang Albay. Dahil pa lamang ito sa kalingkingan tabi, ihadang Chairman Jodelyn Calyo. Duman sa nangyari kasuudma, dyan sa Mindanao. 7.8 magnitude. So, pag sinabi mong 7.8, iyon na so pinakamakusugad eh. Sa tuya pero ito 5.4, pero madali unsa na. Segundo sa na. Niyo? Gari sa nakita baga so drainable na bula. Sulinog sa tuya kang Biyernes na banggi. Gari kita so pig ano baga. Gari kita so drainable. So hiro bako so paarog kaya bako pa sideward. Gari pa vertical na gari may nagdagungdong sa irarom kandaga. Kaya madali unsa na. Segundo sa natabi so linog na experience ta pero grabe. Grabe po so nervyos, may mga nagpiriot so paghangos. May nakauron nga ni ako na
sa pagkabuhay ko ngaya, yun naman nga ito so na-experiensya ko na pinakamakusog na linog. Na na-experiensya na. Pagkatapos da kan linog ta, abang naglilinog, dahil da siya nakakagasod. Pagkatapos kan linog, nagparagasod siya. Kaya puhan mailuwas niya, tabaka nga madismayo ako. O di, namatian ta. Biyernes. Namatian ta. Grabe sa experiensya ta di. Grabe so irestoryahan, grabe so ngaya araw kayo niso nangyari. Udi na, kasuod ma, primerong aldaw kang ralaugan sa klase. First day of school, tabi Sir Edwin Sistina. Makamurumundo na pangyari ini na habang susatuyang mga estudyante, mga paratokdo, pag-arog baga kada pasado alas 7, nagpa-flag racing yan. Umaray nga nita na sa flag racing pa. Ta syempre, kung nakalaog na sa classroom, may mga school buildings kita na mga 4 na eskalon. O na medyo may problema pag-arog ka yan. Dahil ta maaraman, syempre, ang mga aki, malay mo kung lumukso. Sa 4 na palapag na na school building. Sumuray nga nita, yaon pa sa luwas. Ta nagpa-flag racing, siyempre, primerong ralaugan sa klase, nag-flag racing, tapos may mga puro program pa man iyan. Umaray nga nita, yaon pa sa luwas yung mga aki. Tapasado alas 7, nangyari sa paglinog, dyan sa Mindanao. Mahiwas pati. Mahiwas. So tinamaan. 7.8 primero 7 magnitude, tapos in-upgrade ini kan sa tuyang P-box na 7.8 palan. May mga building tabi na mga nagturumba, nagguruho, may mga establishmento nagguruho, and sa ngunyan ma-20 na tabi ang konfirmadong gadan, and may mga nagkakawarara pa, and labi man gatos so mga nagka-kurulugan sa nangyari pong linog. So ang sabi kang P-box mga tugang na makaka-experiensya pasindanin mga aftershocks. So mga aftershocks mga 6 point something pa. Kita nga ni para 5.4 ito, nakusugan na kita. So mga aftershocks doon tabi mga tugang sa Mindanao, may mga 6 point something, arog kaya. Kaya so iba duman ng mga kababayan niya to, dahil na muna sila naglalaog sa sendang harong. Duman na muna sila sa mga open field, duman na muna sila nagkakaraturog. May nervyos na maglaog sa harong. And syempre, pag dapat sa mga harong, inspeksyonan muna yan kan sa tuwing mga eksperto. Arog kan mga engineers ta, kasuod ma digdi sa siyudad kan Tabaco. So opisina kang City Engineering Office mga tugang sa pamamayo ni Engineer Dindo Bungalosa, nag-inspeksyon na kan sa mga establishmento kang sa tuyang gobyerno. May mga na-inspeksin na halos eskwelahan ang medyo may mga damage. May 5 eskwelahan sa isla na dahil na muna tabi pigpagamit kang City Engineering Office mga tugang, dahil po bakong safe na gamiton pa kan sa tuyang mga estudyante. Taday taram muna antig tatakutan ta ining pigapod na the big one. Maski sa Metro Manila tabi mga tugang, talagang pighandaan ini. So ini talagang kaipuhan ta dapat na paghandaan, kasi ang linog day tabi na po forecast. Day na didetect kung nuarin tabi maabot, nuaring kita tatamaan kan linog. Sabi digdi, ang Bicol kasabay dapat sa paghanda sa pig-apod na bigwan. Ang mga posibleng dapat maghanda iyo ang Calabarzon, Mimaropa, kasabay ang Bicol region.
Albay, Sorsogon, malapit sa Philippine Trench. Posibleng magdulot ng lindol at tsunami. So Albay and Sorsogon ang kasabay sa Bicol Region. So kasabay kita. Kasabay tabi kita. So pig-abangan ta o kaya pig-pahandaan ta na dabigwan. So dahil taman po tigtatakot kita dahil man po kita nananakot sa sadiri ta, kundi ang importante po sa tuya aram ta kung ano ang dapat gibuhon ta. Iyon na nga nito. So nangyari sa tuya, mahiling taman pag actual na nilinga po sa mga video na nahiling ta dahil nasusunod. So tigtuturo sa tuya baga pag may earthquake drill, dahil po na gigibo ito. Talagang siyempre pag talagang araw na kan actual na, talagang ninervyosong ka na, and dai mo aram tabi kung ano nang gigibuhon mo. Kaya sabi baga dapat mantinidong kalma sana, kalma ngani maisip mo so ano ang dapat mong gibuhon. So ang pinaka safe mga tugang pag igwa tabi kilinog, bako tabi ngayon na palsokon sa ilaw. Sa muya ngaya pag naglilinog ang harong mi, ion mi so ilaw, minapundo ang linog. Bako po yan. Pag naglinog, pasiring ka duman sa open area. Ibig sabihin, rumayo ka sa mga building, rumayo ka sa mga poste, tabaka magkaturumba yan, may kuryente, una kuryente ka mo. Sa open area, sa open area, asin hilingon ni tabi nindo, hilingon nindo nasa palibot nindo, baka bumagsak, so makalikay ka mo. And sa mga harong, dapat aram nindo kung saan so evacuation area nindo. Ano ang mga dapat gibuhon? Maghanda ng go bag o kaya emergency kit. Diyan sa harong tabi nindo, gwa ka mo kayo ni? Permita ni pigigibo, dapat pag may mga kalamidad, bagyo, igwa dapat kita ki bag, go bag and emergency kit, dapat igwa po kita kayan permi. Number 2, aramon tabi sa mga evacuation plan kan sa indong pamilya. At minsan dahil taram kung saan kita maduruman. So ang pinaka the best, luwas po kamo sa harong nindo o dyan ka mo sa tinampo. Pero yun na nga na yan, hilingon nindo kung may puste, kung ano pa dapat, kung ano pa pwedeng tumama dyan sa indo, dapat deki arog ka ito. Tabi, ano pa, magpa-assess tabi ng bahay o kaya gusali, lalo na kung malapit sa fault line. So bago bumalik sa indon mga harong, ipa-inspection mo na nindo. Sabi sa kuya ni Engineer Bongalosa, ang city engineer kag Tabaco, normal man sa mga palitada baga, ining palitada kan sa tuyang arong sa mga wall, ining mga lanob, naigwa man talaga ang mga batak. Ang delikado databi kung may batak sa indong mga beam. Suposte sa kasubim kan sa indong mga slab. So simento baga, so beam hanapod kan apod kan sa Bicol kang beam, so poste baga yan, poste pataas, tapos may beam pabalagbag, subuhos baga yan, so dapat iyan tabi anday dapat na batak. So ining mga lanob kang harong, normal man yan na may nagbabaratak talaga. Bako yan delikado. Pero pag subim, suposte, igwakibatak, ipailing po dito sa mga engineer. Kung safe patabi yan na istaran o daina. Kasi kung halimbawa bako na safe, kay po hanindo na yan na salidahan. Napag-ibugiraray ka mo. Kasuod may press con kami dyan sa City Hall na itong 5 eskwelahan, posibleng i-recommendar na databi ito, na dahil na talaga paggamiton, delikado na nga ni. So pag-arog ka yan, kay po na yan na i-demolish, tapos kay po na magbago na, baguhan na.
kaysa may mga aksidente pan mga estudyante. So dahil na muna may mga arog po kaya na nagluwas duman sa indang inspection and assessment na dahil na muna paggamiton delikado ta siguro siguro kung rin matama ang linog na makusog giraray. So pagka buhay-buhay ko man ng gantabi manayji na iyo naman ito sa pinakabungkusog na linog ang na-experience ko. Bata nagturog-katurog na kita, tabata may baga kita Madam Nisita Vilches, may kita magturog, naging mata kita gari kita su pig yug baga su igdaan gari kita pig dribble. Talagang may mga nagdagungdong may mga nagdarlugdog sa irarom kan daga. So yan tabi mga tugang sa experience ang susana tabi ag kalaban taman sana sa apod kay ni sa pag naglilinog so nervyos. Pag nagninervyos kita dahil na kita nagkakahiro bagong iyo pag ninervyos na ang sarong tawo dahil na yan nakakalakaw dahil na nakakahiro yan nagtuturog na grabe ng takot. So yan ang dapat na iwasan ta. Tapag dahil na kita nakahiro rimati kita. So nahiling ta na so mga pangyayari kasudma sa Mindanao mga tugang and sana tabi may mga mailigtas pa so mga rescuer niya to kasi ngunyan puspusan ng pag-rescue duman sa mga naguho na building. May mga establishment na naguruho kay po hantabi na kung may mga tao pa duman maisalbar lamang. Sana buruhay patabi sila. So yan tabi mga tugang iringat po kita. And siyempre, ang importante tabi, mga G kita sa satuyang kagurangnan. Tayan ang pinaka-powerful, pinaka-powerful na magigibuta na mga G po kita sa satuyang kagurangnan. Sige! Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:47 po ang satuyang Philippine Standard Time. So mga produktong petrolyo, igo po ngunyang kidagdag bawas, ngunya na aldaw, kada Martes bagayan. Sa diesel, may pagtaas po, 3 5 pesos ang posibleng itaas. Sa gasolinan, may pagbaba na posibleng abuton ki piso. Piso ang ibababa. Posibleng piso, kaya maglanggaw kay 30 sentimos. Ang kerosene man tabi 6 pesos hanggang 8 pesos ang ilalangkaw. Binawi sa nasukan nakaaging simana. Nakaaging simana binawi sa nasurulbak. So yan tabi mga tugang. And sa Tabaco City mga tugang, so pagbabalik po kang regular na 5 aldaw na laog sa mga opisina dyan sa LGU kan Tabaco. So ibabalik na po ninda sa June 16. Ang Tabaco City, ang LGU Tabaco mga tugang, ibabalik na databi ang serbisyo ninda at dati baga Monday to Thursday lang. Ngunyan ibabalik na po sa Lunes hanggang Biyernes na. Poon po yan sa June 16, 2026. So may pigpaluwas na tabing Executive Order number 21 series of 2026 na susugo na ibalik na po sa regular na 5 aldaw work week sa gabos tabi na tanggapan ng pamahalaan lungsod ng Tabaco. So sa eraron po yan kang kautosan pinawawalang bisa na tabi ang Executive Order number 8 series of 2028 na nagpapatupad nin compressed work week at 4 na araw na
on-site work schedule para po sa mga kawani po ng lungsod. So, balik na tabi, next week, balik na tabi sa Limang Aldaw, Lunes, Sundo, Biyernes na ang opisina kang LGU Tabaco. Yo. Serbisyo asin reparo. Sige, 10 minutos tabi bago mag-alas 8 mga tugang. Kuwaon taga-tabing Ninong. Ninong tabi. Sige, di problema. Nganing maging ihada taka naman. Yo. Sige. Kung kuwaon mo ako Ninong, di tangapod ko sa imo kay ni ihada naman. Kaya tabi. Sige. Kaya lang sabi kang iba, suplado ka ngaya. Sabi kang iba, di pisilon ka ngayang kuwahon na Ninong. Kasuplado mo ngaya. May naguron sa kuya na ngaya, kontak ka ngayang Ninong. Dahil kung ngaya kaipuhan ang sa imo ngayang regalo o kaya paipit, gusto ta ka talaga ngaya na maging ngayang padiko sa kamadiko. Gusto ta kang maging padi, tamaray ka ngayang sampol, good example ka ngaya sa mga kabataan. Dahil kung ngaya kaipuhan ng ang regalo mo o kaya paipit mo, at ngunyan baga ang pigkukuro ang ninang, kasal o ano pa man, kasal, bunyag, ano pa mga tigninungan, kasal, bunyag, kumpil, ano pa, ang pigkukuro baga so mga mayaman, so mga dakulan titaong paipit. Maram ko man niya publika, maritara mo niya, maritara mo, aram ko man niya publika. Dawa kaya day ka ngayon magregalo, dawa kaya day ka magtao. Ang importante ngayon, ikasaro sa mga magiging advisor kan sa kuyang aki na ikakasal. Sabi sa kuya kan magiging padiko. Tang importante ngayon ngunyan, bako sa mga takadaklan bagati ko sa mga politiko. Munan mo ngayon kang pag-abot kiparang taon, day ka na nga ni aram kung ikapaso ihada. Taday ka man bidbidtak sa kadakulan kang pigninungan kayan, tigninangan kayan, day ka na kan midbid. Kaya ika ngaya ang kwaon ko ngaya Mr. Hulbutan ng Ninong kan sa kuyang aki na ikakasal na ngaya, day ko ngaya kaipuhan ang regalo mo, day ko kaipuhan niyang paipit mo. Ang importante ngaya ika ang magiging o kaya ika ang matindog na pangduwang magurang kan sa kuyang aki na ikakasal na. Yan ang pinaka yan ang pinaka pinaka obheto kang pagkuaki sa rong ninong, o kaya yan man talaga ang pigagampanan na papel kan mga ninong-ninang na kamo ang magiging panduwang magurang kan mga aking ini. Gabayan kitama bakon turuan kisala. Sige tabi, sige di na problema. Ay problema kung kuan mo ko Ninong, di apo dun ta ka ng ihada. Sabi mo nga ni bakong basta-basta pero una mo man sa kuya basta-bastahon sana. Dahil bako sa dako basta-bastahon sana. Okay. Sige. 6 minutos sa namala sa tiyona naman. Di sa petsa 24 pabik ang tabako. Piyesta sa tabako, adi. Rin na piyesta sa tabako 23-24 o 24-25. Pigdeklar tabi kag Malacanang ang Miyerkules, Hunyo 24, 2026 bilang special non-working day. Non-working holiday sa Tabaco City para matawan databi kipagkakataon ang mga residente na lubos na makihalahok, makipagpartisipar sa pagselebrar po kan taon ng Tabak Festival. So next week, hindi pa, sa sunod na simana, Pitsag 24,
Deklarado po yan kan Malacanang na ano siya, special non-working holiday ang Tabaco City man sa natabi. Iyo. O di, masilibrar tabi kang Tabak Festival 2026. Iyo. Sige. Yan na naman tayo eh. Yan na naman tayo. Sige, ano pa? Makukulangan na kita eh. Sige. So, holiday po sa Petsa 24. And siguro sa iba pang istorya, dyan na sana. Sa 10 to 11. Kadakol-dakol na mga istorya. Kasudma, di kita nakapag-programa tadeng kuryente duman sa main studio ta. Ayo. Kaya di tabi nakapag-programa, sige suara la, tarain daw na ngaya. Ayo. Sige tabi. Uni po so mga nagkadiresquido sa linog adi. Kasuod mo as of June 8, 2026, 3 p.m. 19 na tabi ang gadan. 134 po ang injured and 12 ang missing. Sigurado madagdag pa tabi ni adi. Pero pasalamatan tatabi so sa tuyang mga paratokdo. Talagang iyo sa mga nag-guide sa mga aki ta duman sa may parting Mindanao adi na irak man kan mga teacher bata nagralaugan pa mayroong aldaw kan ralaugan arog po kato sa mga nagka-air experience kan sa tuyang mga aki. So sana day magkaturuma yo. Pero dako lang ang tigampanan kan sa tuyang mga teacher yugod mo yan na babantayan mo so pero ang estudyante mo sa logang classroom 50 sus Mario si paano pagbabakiro mo kaya paano mo papakalmahon iyan na mga estudyante mong yan pati nga ni sa mga teacher sus Maria may nagkakadirismayo sisay man yan demirismayo kaya nagabos man kita matatakot iyo dahil taman nga ni ako nga ni pigsasabi nga may isog ka ngaya pero takot ka man baga ngaya. Serbisyo Asin Rapat. Maisog ka ngayaman kuno pero takot man. Boses na inabangan. Ayan sana. Gabos man po kita may takot. Ayan. Ako man kita gabos. May takot po kita gabos. Broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Sige, happy birthday gararay tabi kay Manay Nits Kaskeyo. Tapos first death anniversary man ni Chai Sting ngunyan. Ayan. Chai Sting. Masa. Narumduman ko si Chai Sting paggarog na kay nantugtog masayaw na ngaya kita Mr. Hulbutana Malas maparuso-ruso na ngaya kita tagapagtanggol tagapaglingkod bayon pati si Chai Sting minasaya Mr. Hulbutana ikabit na ako kay tatabi manayji naman na ngaya tama atras sa banti kita sa radyo problema o Chai Sting fight na bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Oy mga radyi tabi kita ha mga radyi po kita ta dahita na masiguro ano surunod-sunod tabi ang mga paglilinog ayo Sa pagkaan sunod-sunod tabi ang mga paglilinog sa Pilipinas kung mahal ano na nangyari sa tuya Chacha para sa marayta so Senado nagkalma kasuod maadi nagkalma so Senado so may paninindi iriwal dyan sa Senado medyo nagkurkalma kasudma kamalisyaman gari nagrilinog na ngaya sa Pilipinas paglingkod ano na ngaya kat tuwina sige po mga tugang 1 minuto bago po mag alas 8 param na po muna kita digi sa programa pag-asa sa pangaran po ni maestro nila doon ni SM Sir Tony sayaw ng pag-asa sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory nga tabi Madam Maylin ha sa kapwa pangaran man po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao City Councilor Riner Burse tuwina Municipal Councilor Irene Morales Pahot Mayor G. Capos Bilo boses ng ABC President Cap Art Abela si Cap Susan Nabor kang istansya sa masa sayaw ng pag
Siyempre kasabay taman dyan si Board Member Attorney G.I. Obongao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Pasahin na po gabos mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to. At yan naman 10 to 11 sa programang Sutama sa nasa 107.7 radyo natin Tabako. Param na po muna sa indong lingkod. Saaga naman kita digi sa serbisyo asin reparo 7 to 8. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana ng Pag-asa. Adios amigos, dumo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Sayaw ng pag-asa, Asin Reparo. may paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, pagpapalingkod sa tuwina. Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa. Para sa masa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.